Welcome back to Tugga TV, and this movie is called Regret Not Loving You. I want unu watch it to the end. Comment unu best part down inna di comment section. Tell wi how wi gwaan. Yuh see mi? Check it out. Browning, give mi a minute of yuh time, nuh? So, how yuh day going so far? Mi day alright. Okay. Mi name Chris, yuh know. So what's your name? Blinga. So, a dat yuh stop mi fi ask mi how mi day and wah mi name? No, sir. Yuh look like a empress, yo. Mi woulda rock wid yuh, yuh know, fi di rest a mi life, yuh know. Big old broke pocket man like a yuh want young gyal like a mi? Yuh know mi expensive? If mi head, yuh haffi pay mi bills, mi hair, mi nails, yuh haffi look bout mi mother, yuh haffi look bout mi bredda, mi sister, mi auntie, mi uncle, di whole a mi family member. Weh yuh a go get money? My girl, mi can tek care a yuh whole family and everything. See dis? Dis a one a just di start right yah. See one more right yah so mi just a finish up right yah now. So mi can tek care a yuh whole family and everything. So dat a di least, money a di least a di problem. Mi nuh care wah yuh have fi seh. Look how yuh look too. Mi and yuh coulda never match either. So dat cyaan work. Sorry. Eh, a so yuh feel? Not even yuh number cyaan get. Alright, mi see yuh next time again, Empress. Bwoy, yuh see dat Empress deh? Yuh haffi get her, yuh know. Yeah, so everything good down pon yuh side? Yeah, man, everything good down pon my side. Oh, down pon di office, mi seh mi a go go soon still. Just seh mi a relax likkle bit, cause mi sinus stay a bother mi, so mi nuh waan go down deh. And a sneeze, sneeze, yuh know? Cause dust down a hardware too, so mi nuh waan go down deh yet. Dat's why yuh need a woman fi come tek care a yuh, mek yuh tea and everything else. So yuh can go a work inna di morning time, fresh and healthy. Bwoy, when di time is right, mi get a woman. But mi nuh really seh mi a look fi no woman, yuh know. Mi just a focus pon di business. Just a try put mi main focus deh so. Cause it needed deh. Cause fi di past couple a months, wi been a lose money, so mi been a try focus more pon di business. Nuh really waan go look no girl and nuh waan go lose focus. But mi know seh family is a must still, but when di time is right, mi get one. Alright, cause mi waan yuh focus pon di business, yuh know, cause, yo, mi nuh waan to nuh waste my money, yuh know. Yeah, man, deh deh, a do it, man. Alright. Main focus a dis right, right now. Okay then. So just keep yuh mind active and focus. Yeah. Alright then, mi seh. Alright, Daddy, wi link, man. Alright. Yuh know which part Mister Joseph, weh seh di man weh sell banana? Yuh know seh mi nuh sure? Hold on. Him well wi know him. Him sell banana and something round yah so to market people. Yuh a round yah so yuh live? No, mi nuh live round yah so, but if a Mister Johnson yuh a talk, if a di same person, yuh just go round deh so. When yuh go down pon di likkle hill, di first house pon di right, alright, deh so him live. Oh, go round deh so. As mi buss di corner, first house pon di likkle hill deh so. Yeah. So pon di right hand or left hand side? Pon di right, mi just seh dat. Okay. Wah yuh name though? Blinga. Blinga. Nice to meet you, Blinga. Alright. Thanks fi tell mi a weh yuh place go. But yuh can get yuh number in case mi forget a way. Yeah, man. But yuh seem like a nice person though. Looks are deceiving. Looks are deceiving. Nice to meet you. Alright, you too. Hope to see you again. Alright. Alright. Fire. Wah gwaan? Oh, God. Yuh good? Yeah, bro. Yeah, come from school. Yeah, bro. Just not too long forward in still. So mi a go back out pon di road. See mi get one food, yuh know. Yuh know mi nuh have nobody yah cook. So yuh nuh get one girl, bro? Bredda, right now, a some money mi a focus pon right now, I swear. 'Cause can't focus pon too much things for my time right now, swear. A woman relationship pon a whole bring stress. So if mi go tek up a woman right now, mi a go lose focus pon weh mi fi a focus pon mainly. Mainly right now, mi main priority a fi keep di business running, di family business, right? So mi can't focus pon no girl right now, swear. Mi nah seh if one cross mi path, mi nuh wi talk to her or nothing, yuh know, but mi nah go out a mi way. Yuh see mi? Yuh see, if yuh did have a woman, dawg, den maybe yuh wouldn't have to worry bout dat, yuh see. But yuh coulda even go down a Mummy, 'cause Mummy cook. How yuh know seh Mummy cook down deh? And yuh nah come from down deh? 'Cause she haffi cook, bredda. Wah mi a go eat if she nuh cook? Memba seh mi a watch fi yuh, bro, so she a go cook fi mi get something fi eat. Yeah. But mi never know dat. But she woulda normally cook pon Monday. I nuh too memba. Well, yuh know seh a Monday, so yuh know seh wi have leftover from Sunday. Yuh see, so wi have Sunday menu. Can come down here den, man. Mi a go fi mi phone. Mi a come. Ah. Weh deh a now, bro? A yuh house dis, big so? Yeah. Yeah, so mi family house deh, but a mine. 'Cause mi father, him a hardware and mi in charge right now. Oh, so weh yuh do, rent downstairs? No, so yuh know seh some a mi cousin dem live down deh, but dem go and come some other time, yuh know? Oh, mi like it fi yuh still, and mi like di place. Oh, mi nuh know if dis too fast here, but mi woulda like fi yuh move in. Really? Mi nuh know if it too fast. Mi nuh really waan rush things, as I say, no, mi waan tek it slow. No, man, dat good. It good? Yeah, it good. So yuh can, mi like di place anyway. Can move over today den. And so forth. So mi go get mi stuff and yuh pick mi up? Yeah. But as mi seh, as long as yuh be real wid mi, mi a be real wid yuh, and things can just work out. 'Cause mi family dem been waan mi fi get a girlfriend and everything. So it so happen dat yuh walk inna mi path. So mi a look forward fi mi and yuh. Yeah, and as long as yuh go in the future. As long as yuh be loyal and honest, mi and yuh good. It is mi, that's all mi ask. No, man. Wah gwaan, mi son? How is everything? Wah gwaan, Daddy? Yeah, how are you? Yeah, man. Just a go from the office. Right time to, mi waan introduce yuh to mi girlfriend. I know him, I know mi see him before somewhere. Oh, yuh know him? Yeah. Oh. Him have one big house out a Scheme. Oh, we know each other then. Yeah, mi see her before. Mi see her from the party before, yuh know? Oh, she a mi girlfriend. Oh, yuh girlfriend this? Yeah. Okay. She mi a go marry to yuh. So yuh see, yuh step up inna life now. Yeah. Tell dem mek yuh keep hearing about it, seh yuh need fi have a girlfriend. I mean, she mi a go marry to. Okay then. She a one to mi, yuh know. Mek sure, yuh know, so. Yeah, man. Keep everything in order. Everything good there down so. Yeah, everything good inna shop, yuh know. Oh. So down deh, mi deh a come still. Hi, how yuh doing? Your daughter-in-law. Grab yuh phone and then give mi go down. So she and mi two, we a talk around 1 week. So, mi son, mi son, watch out bout da girl, yuh know. 'Cause dem nuh really love yuh fi yuh, yuh know. Dem love yuh. Remember mi tell yuh, watch out fi dat girl. Mi nuh understand yuh a talk, Daddy. Dem girl yah, all dem love a money. No, man, yeah. She love mi. Mi a tell yuh truth. She love mi. I mean, mi not even look her. I saw shorts and something mi did inna one shirt when mi a walk. Mi not even really coulda buy her juice. And she a walk and we a talk and we exchange number. I don't borrow money, she not even know seh mi a boss. So mi nuh think a no money, she just love mi fi mi. Yuh see fi yuhself, mi son. See wah mi a talk bout. Yeah. Back it up. Make it up. Son, wah yuh a gwaan wid inna school? Mek sure yuh nah waste mi money and things, eh? Could do that. Mek sure yuh a tek in yuh education and things. But yuh know seh mi a go always do that, man. Yuh haffi mek yuh proud, yuh know, and give yuh millions, yuh know. Yuh must mean more millions pan wah mi have already. Yuh done know seh mi a di best inna di financial business. Yuh see di house dem and thing weh we have. Mi want unu mek sure unu tek care of it and waan have grandkids dem, yuh know. Mi want unu have mi grandkids dem. Daddy, a nuh really mi fi gi yuh start gi yuh grandkids, yuh know. A Tugga. But by the way, yuh nuh see new fiancé yet? Yeah, mi meet her, man. Dem type a girl deh, dem nuh want him. All she want a him money. Mi feel so too. So, him haffi pay attention weh him waan do or whatever. So, by di end a di day, if him keep up whatever it is, mi haffi go cut him off. 'Cause mi nah go mek him mek she run down dis family yah. A same thing mi did a try explain to him, yuh know, but him nah listen, yuh know. So anything reach, him a reach, yuh know. Mi a go see how long di two a dem a go last. But yuh know wah? Mi come drop yuh off still. How yuh go? Pon di road. So, yuh mek breakfast fi mi already? Yuh can just order something like yuh always do. Order breakfast or something from one a dem restaurant dem. Mi not making Why since yuh get up and yuh nah look bout no breakfast? Yuh just waan go a road every day, so yuh don't waan mek no breakfast fi mi? Yuh forget seh mi have work fi go? Yuh think mi a yuh slave? Or yuh mother yuh a talk bout look bout breakfast? Mi nuh have time fi dat. Mi have much business fi do. Mi and mi friend a go out pon a lunch date. And one bag a something weh mi haffi deal wid. Mi nuh have time fi look bout breakfast. Mi myself not even eat. I'm just gonna go on the road and order something or go out and eat something at some restaurant. Yuh do di same. Dat a yuh duty as a wife. Mek sure seh mi have clean clothes. Mi fi eat food a morning time, mi fi get lunch when mi go a work. Yuh nah do none a dem something deh, why? Yuh a mi wife, yuh fi a mek sure seh mi nuh hungry. Mi clothes dem nuh dirty when mi fi wear dem. When yuh talk bout yuh a go a restaurant, look bout something before yuh go. Mi nuh have time fi dat. Right now, a leave mi a go leave. Mi nuh have time fi look bout nothing fi yuh. Sorry. So seh yuh really waan gwaan? When yuh a talk bout mi waan gwaan, mi seh mi nah look bout no breakfast fi yuh. Mi a nuh yuh slave. Find something and order something or something, no man. Yuh just a bother mi. Well. If yuh waan egg, yuh go fry one egg, yuh just throw oil inna pot or whatever. Yeah. Or yuh throw water or whatever. Mi even know. Later. Big bro, wah gwaan? Wah gwaan, yuh deh pon? Damn. Wah style now? Bredda, right now yuh wouldn't even understand, yuh know, dawg. Mi woman get up dis morning, not even breakfast she nuh mek gi mi, she gone pon di road, bredda. Mi nuh know wah kinda style dis, yute. Right now mi hungry. Yo. Mommy and Daddy did warn yuh, yuh know. It never look like seh she can cook. Yuh really think she waan yuh? Bredda, best thing yuh do a just stop di noise and gwaan yuh yard, dawg. Cause regardless, everything weh she a do, a mi wife same way. And mi nah go mek yuh disrespect her like dat, cause mi wife dat. Wife? Yuh nuh see a wrong gyal yuh married? Wah? Come off mi veranda, di best thing yuh do. Gwaan over. Gwaan, man. Yo, yuh know seh mi a go talk to Daddy bout da bwoy yah, though. Talk to Daddy bout da bwoy. Hey, gyal, as morning light yuh deh pon road. A dem life yuh waan live before yuh go home go mek breakfast fi mi bredda? Hey, bwoy! Yuh think mi a one a dem gyal deh weh giggle giggle wid bwoy? Yuh know a who mi? Anything weh a gwaan between mi and yuh bredda, nah nothing fi do wid yuh. A who a yuh bredda wrap up a night time? A mi or a yuh? Yo, ease off. How a do yuh? Go cook mi bredda food, man. Ugly food. Yuh didn't tell mi yuh waan come back. Yuh not even cater mi nyam from morning, yuh know. Yuh know, I'm gonna say I'm gonna buy something or order something yuh love fi. Yuh a come? Wah gwaan, father-in-law? Mi deh yah, yuh know, everything is alright? Yeah, man. So yuh a go home, yuh know? Yeah. A drive mi a drive and see, yuh know. Yeah. Yuh good though? Yeah, man, mi alright. Yeah. Bwoy, yuh know, from dem time deh mi still have yuh inna mi mind, yuh know, and mi heart and mi soul, yuh know. But mi find out yuh deh wid mi son. Yuh cyaan have mi inna yuh mind and heart and soul. No space nuh deh so fi yuh. Mi and yuh son a talk now, yuh just haffi accept dat. Yeah, memba seh a mi a di boss, yuh know. All a di finance weh yuh have, a who yuh think it come through? A mi, yuh know. So mi never tell yuh seh mi deh wid yuh son fi finance. Yuh know, from dem time deh, yuh know. Mi have yuh inna mi mind same way, yuh know. And mi know seh a nuh mi son yuh want, yuh know, a money yuh want, yuh know. But yuh know bout, wi a talk bout money, mi understand. Yuh know mi a talk bout and things. Seh yuh, a nuh him yuh, yuh nuh really want him. And yuh know mi know yuh is already. Seh a money yuh want. So wah yuh a try fi seh? Mi and yuh cyaan work. Mi nuh tell yuh from dem longer time deh, mi and yuh nah go work. Yuh a big old man, yuh nuh see seh mi a young girl? Yeah. Mi and yuh son match, mi and yuh nah go match. Dat a go mismatch. All yuh do, yuh know my number and things, all yuh do, just call mi. Tap yuhself, tap yuhself. Let mi out. Yuh a chat bare foolishness. Never one man a tell yuh son. Go along wid yuh. Yuh gwaan, yuh hear? Memba mi always deh here. Mi seh, girl, yuh nuh know seh, but even time mi a come from round yuh yard, buck up inna mi brother-in-law, come a style mi as gyal, and waan inna mi and him bredda business. A come a talk bout mi waan deh pon road, and mi fi go cook mi husband dinner, and one bag a excitement. Mi haffi ask him if a mi and him bredda a proper night time, or a him and him. Because mi nuh know why inna mi and him bredda business. Drape him up, yuh see, girl. A boxing, mi a go box him down. Yuh a drape up him man fa? What yuh mean? Yuh pick up fi everybody. Tell yuh seh yuh too bad, yuh know. Him cyaan a walk and a style mi as gyal pon road. A bling a mi name, yuh know. Bling a mi name, nobody can style mi as gyal and get out so easy. Maybe if yuh did, maybe if yuh did a cook and something, yuh wouldn't a behave so. Yuh can change. Mi always a feel like seh, yuh know, dat one question. Bad, bad. Look pon mi. A true mi nuh have no time now fi go get mi nails dem done. Yuh know seh my nails dem way up yah so. When, how mi a go cook wid dem deh? But yuh a married woman, Bling, yah. Mi never married fi, yuh know what, mi nah mek yuh mix it up and get inna mi business. So yuh know what, mi behave myself. Cause mi nuh waan seh wah mi nuh fi seh. Yuh think seh mi married because mi waan husband? Mi money. So yuh deh wid di man round deh so fi money too? Dat a nuh your business who mi deh wid or what. Him man round deh so nuh even too have money either. Mi just like him because him accept mi fi who mi is. Him like my loudness and my brawness, and mi can gwaan myself and box him down and him sit deh and wi laugh and wi kiki and wi chat. Yeah. So yuh married, yuh shoulda married him then. Come out a mi. Look, gwaan. Come, gwaan. Who mi seh? Gwaan. Sometimes mi cyaan bother wid her, yuh know. Sorry. It's okay. Yeah, listen music, yeah. It's okay. Mi a bring a friend. Oh, yuh bring a friend? Oh, yeah. Sorry about that, yeah? Mm-hmm. I'm here, Russia. Oh, yuh a her husband? Yeah. Yeah. Plus, mi have to get over here, though. Just come over here. Mi and her friend, man. Just come look fi her, man, and go over, mi a go over. Oh, alright. Alright. How your name? Shanice. Alright, Shanice. Okay. Oh, weh yuh deh so, Daddy? What? Somebody broke inna di place? And mi a come now, mi a come, mi a come, mi a come. Babe, babe, mi a go run go down a di office because dem a broke down deh. So mi haffi hurry up go down deh fast and quick, yeah? Alright. Mi soon come back. Weh yuh go? Road, yuh blind? I must prank, a prank. Seh late. Dem phone, man, tek off work. Mi nah tek off no bag, mi a go a road, weh yuh a talk bout prank? Yuh see time when yuh waan go a road? A 2:10 now, yuh know. And weh yuh a go do? Yuh a try seh mi cyaan go? Mi cyaan go a no party so late, yuh man. Alright, Mister Brown, stop mi. Stop mi, Mister Brown, stop mi. But if yuh waan go a party so late, yuh remember seh yuh a wife? Yuh waan go a road go party like yuh a some. Yuh a go a party fi true? So weh mi dress up for? Come on. It feel like a joking thing. Yuh nah go a no party. Yuh waan go party like yuh a some old teggerega or something. Come out a mi way. Yuh nah go a no party. Yuh nuh hear mi seh? Come out a mi way, because yuh nuh waan see di next side a mi. Yuh see a whole wear pants. And don't wait up fi mi, 'cause mi have mi key. What are you doing up so late? Just trying to get my key. What are you doing up so late? A dem time mi waan come in from party. 4 o'clock inna morning. A dem life yuh waan live? Wait. And a junk fi junk, I just feel like. Okay, this. Stop, man. Yuh know mi tek off. Stop. Set good pon it. Wah mek yuh did haffi go out and drink? Yuh couldn't just go out and come back in early? Yeah. I'm going right now, yeah? Yuh can mek some tea fi mi? Mi nuh feel so. Jesus. Wah happen to yuh? Look how yuh vomit pon mi short. Look. Yuh couldn't vomit over deh, so yuh haffi vomit pon mi. Now mi haffi change. Look pon mi short, look deh. Sorry. Now mi haffi, yo. Mi a go late, yuh know, so yuh haffi get up and go mek yuh tea. 'Cause mi a go late. Blinga. Blinga. Wah gwaan? Morning. Morning. Weh yuh a do yah? Mi a come check yuh. Weh yuh a go check? A wah? So, a what time yuh reach in last night? Mi nuh memba, but day did light out though. So how yuh reach home den? A who carry yuh? Yuh know mi nuh really memba. I think a one bus. Mi nuh memba, but it nuh really matter anyway, as long as mi reach. So a so yuh did drunk, mek yuh nuh know a who carry yuh home? Yuh come yah fi question mi, or yuh come yah fi check if mi alright? Blinga, yuh haffi memba seh yuh a married woman, yuh know. Yuh cyaan a come in dem deh time deh, plus yuh all drunk. Yuh a mi friend or yuh a mi enemy? Yuh know wah yuh do? Go a yuh yard. Because if yuh come yah fi interrogate mi like dis a police investigation, di best ting yuh do a go a yuh yard. A nuh nothing bad mi a seh, yuh know, girl. Yuh nuh haffi a gwaan so. Yuh know wah yuh do? Go a yuh yard. Because mi still fresh and mi didn't even wake up good. And yuh come wake mi up a chat foolishness. Di best ting yuh go a yuh yard. Come back when yuh inna yuh right mind. Yeah, good morning. No, she nuh deh yah. Just seh mi a call yuh, yuh know. Good. She nuh deh yah, mi seh she gone pon di road fi come back. Mi only call her and she deh yah. Mi nuh so mad. And so wah yuh a do? Wah yuh a cook? Okay. So wah yuh a cook? Rice and peas. Pig tail. Dat sound weird though, but alright. Yes, Father God. So wah gwaan now, my bro? Good day, man. Everything good? Wah gwaan? Everything good, man, but how yuh a smile, smile so? Like, something gwaan, yuh bingo? Mi good, man. Yuh know, mi just feel like today is a good day, yuh know. Mi just wake up happy and feel good inna miself, yuh know. Today a gwaan good fi mi. Oh, so, a weh yuh wife deh? She deh yah, or yuh finally divorce her? Bredda, every time yuh come up yah, yuh ask bout mi wife. A wah so? Yuh and her inna something? Unless yuh waan know bout her, whereabouts her every minute, so. Mi yuh bredda, yuh just come and talk to mi inna nuh business bout mi wife. Mi? Bredda, mi nuh waan dem deh mad gyal deh. A wah day mi see di gyal dung di road, bredda, bout 1 week ago. Di gyal drape mi up, bredda, and tek up all stone fi lick mi dung. Big excitement di gyal a gwaan wid pon di road, dawg. What? Wah she drape yuh up fah? Cause mi seh one simple ting to her, bredda. Wah yuh seh to her? Mi tell di gyal seh fi go home go cook yuh food, cause yuh deh pon road too early. Late. So, fi mi and har business concern yuh? Yeah. It don't concern yuh because yuh and har in a relationship. She just drape yuh and text yuh and slap yuh in yuh head. It don't concern yuh, leave it alone. Ah, bredda. A same so mi coulda seh something else to yuh, yuh carry gone, gone tell har. Eh? Mi a lef unu alone, bredda. Because mi cyaan believe seh yuh a put a gyal deh over mi, bredda. Memba seh blood thicker than water, yuh know, dawg. Yuh see nobody a put nobody over nobody. Bredda, yuh tell mi like this, dem send yuh fi come spoil mi day or something. Yo, bro. Hope a nuh foolish yuh come back wid tonight, yuh know. No, bro, mi just come fi tell yuh seh mi sorry bout wah gwaan earlier, yuh see. Yuh a mi bredda. Glad, mi glad yuh realize, cause wi a bredda, wi nuh fi argue bout who a come before who. Cause yuh know seh she just come inna mi life a day. A nuh really one day, a 2 year sound long, but it nuh long. Yuh see mi? So wi nuh need fi argue bout who come put over who. Yuh a mi bredda, yuh always a go deh inna mi life, dawg. Yuh see mi? Yeah, bro, but di reason mi come up yah because mi have something fi tell yuh, dawg, and mi need yuh fi believe mi, bro. Wah dat now? Hope a nuh foolishness, yuh know, cause yuh love come wid one bag a foolishness. Bwoy, Jah know, bro. A while ago since night, mi see yuh girl wid a next man, yuh wife wid a next man, bredda, a hug up and a kiss. My wife? Yeah, dawg, your wife. Yuh know seh mi suspect it though. And that's why she nuh come out and even. Homework, school. And that's Jah know, mi tell yuh, that's why mi never like dat gyal, yuh know. A long time mi a tell yuh, bredda. Mi nuh like dat gyal, and mi spirit nuh tek har, bredda. Yo. Mi nuh waan yuh seh dis to nobody else. Because mi waan ketch har red-handed. Mi waan ketch har red-handed. Because mi just go to har wid dis a news ya now. She a go seh a wah people a seh, mi a believe wah people a seh and but mi waan ketch har red-handed, like, mi waan solid proof. Yuh know, mi waan more confirmation. Mi cyaan believe it. Mi love har, yuh know, dawg. And mi gi har everything in dis world, youth. A so yuh ungrateful, unfaithful gyal. Jah know, mi feel it fi yuh, dawg. But, yeah, mi nah go tell nobody, yuh see. But mi did haffi come tell yuh. Yeah, mi respect yuh fi dat, bro. Nah real life. So yuh seh a mek yuh touch pon di Mecca? When mi and har divorce and something, then mi just, yuh know. I mean, yuh know mi a nuh party man, but mi go wid yuh fi once. Yuh see? Ah. Now we link, a likkle more. Hurry up and come off a road, yuh know, cause mi hear seh police dem just a pick up random youth. Bredda, a my place dis, yuh know, dawg. Come off a di road. Yeah, man. Gwaan home. Ah, big up yuhself. Where yuh come from? Leave. I'm from road. Why yuh so late? Yuh nuh come up, huh? From morning mi see yuh, yuh gone pon di road and mi nuh see yuh back, and now mi just a see yuh now. Mi go pon di road, dat mi seh, how yuh a do it, bro? Like, all mi a see bout. Which part yuh a come from? Mi a come from off a di road. Yuh ask mi from mi a come from, mi just explain to yuh and tell yuh seh mi a come from off a di road. Want mi give yuh exact detail and everything? What? Okay, alright, alright. No need to explain. Good. What we a go order fi eat though? Tell mi. I don't know. Yuh waan play game? I'll show yuh yuh play game. Thank you. What mi do wrong, come now? Yeah. Yeah, come over here. And so wah gwaan? So mi deh yah though, mi just get up this morning and mi seh mi a come give her a check before mi go out pon di work. Mi just tell her seh mi a go. Walk likkle bit and clear mi head. Okay, yuh good though? Yeah, mi good otherwise, but mi have something mi waan do, like, so mi come over here, mi nuh see yuh have no TV, or nothing like that. True, mi want a fan too. Yuh want fan? Yeah. Well, place hot a night time. Yeah, I'll get yuh one TV and one fan then. Alright. That good? Yeah. Wait a second. Hello? Hello? Hey girl. How yuh deh? Alright, come over mi yard, 'cause mi waan talk to yuh bout something. Get yuh opinion on something, mi shoulda seh. Waan get yuh opinion pon something. Want mi come over? Right now? Alright. Alright, mi a come, man. No worry yuhself. Alright. A Blinga dat, yuh know. I wonder what she want. No, she seh mi fi come over. Oh. Go on and come now, mi a wait. Alright. But nuh tan too long, 'cause mi seh mi haffi go. Yeah, man, alright. Okay. Hey, girl. What happen? No, Blinga, so how yuh look so? Girl, mi nuh even know what fi seh. Because mi have a strong feeling. Mi nuh know if a overthink mi a overthink or a wah. But mi feel like a likkle, mi feel like mi husband a cheat. And it a bother mi and it deh pon mi head and it a bother mi. And mi nuh waan murder him, yuh know. And yuh know mi head man and mi wi do it. So mi seh, mek mi ask yuh first and get yuh opinion. Because mi nuh waan go nothing wrong. Bling a cheat? That's ridiculous. Yuh nuh think him woulda did dat, yuh know? 2 years and cheat? No, sir. Him wouldn't do dat. But why yuh think him a cheat? Girl, every morning when him wake up, him come wake mi up and test mi bout breakfast. And wi do regular routine. Cuss bout mi nah cook because dem auntie and a cooking and ready, ready. And him just wake up, bathe, put on him clothes, and him gone. Him nah argue wid mi no more. Him just wake up and gone. Something wrong, man. Mi have a strong feeling seh something wrong. Something wrong. Something wrong. Probably him just tired fi argue, argue every minute. Mi nuh think him a cheat. Honestly, mi nuh think him a cheat. Maybe him just tired fi cuss. And maybe a dat's why him just run out this morning. Rush out this morning. Girl, normally when mi suspect something, mi always right inna mi mind. But yuh see, anyhow, him a cheat fi true. Mi sorry fi him and da gyal deh, because di two a dem goose a go get cook. Because my head up yah so nuh right, yuh know dat already. So him better mek sure seh him hide it, hide it, hide it, and hide it properly. Because any day mi ketch him and da gyal deh, a problem, man. Blinga, mi know seh yuh a mad gyal, yuh know, but nuh bother wid dat. Yuh change, and mi like see how yuh happy and everything. Nuh bother wid dat, nuh bother go deh so. Wah yuh mean mi nuh fi go deh so? Just talk to di man and see weh him a seh. Talk to which man? Mi nah talk. Mi already suspect him, and mi know anything mi suspect, a so it go. Mi nah talk to no man, mi seh any day. Dat mi seh any day. Mi nah talk to nobody. Blinga, Blinga, please, mi a beg yuh. Nuh bother do nothing foolish. Just talk to di man nuh. Mi a beg yuh, just talk to him. And by di way, mi haffi go go over now, cause mi lef something pon di fire. Memba, yuh know, just talk to him and nuh bother do nothing foolish, yuh know. Alright, we wi talk. Wow. Alright, girl. Mi haffi go stop see each other, yuh know. What? Mi call Blinga a while ago, and Blinga assume seh yuh a cheat. Mi afraid a Blinga, yuh know. Blinga a mad gyal, and mi nuh She just a seh things. She nuh know a mad gyal. Mi don't want mi and Blinga have nothing. Yuh afraid a Blinga? Yuh nuh know yuh woman. She nah give yuh nothing. Mi nah. She ain't no need fi afraid a her. Yuh nuh need fi afraid a Blinga. No. Mi can't afford. She don't know nothing. She just a seh things like, fi like waan stir up and argue. She stay. A so she gwaan all di while. She just, if she think bout a dream bout something, she come to mi wid it, she a seh mi a do it. When mi nah do nothing like dat. Mi and Blinga a friend and mi know how Blinga stay. So mi can't afford fi Blinga and mi inna nothing. Yuh nah go inna, yuh nah go inna nothing. Promise yuh dat. Just hear wah mi a seh. Mi a go buy di TV and di fan and carry come over, look how mi lef work. Anything yuh seh. But a hope when time Blinga ready fi haul and pull mi, yuh come save mi. Wah yuh mean by haul and pull? Yuh nuh know yuh wife, yuh know. Yuh don't know her. And mi and her a friend. Mi know how she stay. She can't do nothing to yuh. So mi nuh know wah yuh a fret and a worry bout. She can't do nothing. Only thing she have a dis, mouth, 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 mouth talk. She can't do nothing. So stop worry yuhself bout Blinga, Blinga dis, Blinga. She just a assume, assume. As yuh can see, she don't know nothing. She did know, she carry, as yuh seh, she beat, as yuh call her, she woulda beat her, dis something. She don't know nothing. Alright. Mi tell her seh mi gone walk, so mi gone walk. Okay. Mi a go back over now, so yuh ready fi go. Alright. So mi call when mi a come back. Okay. Where yuh come from? Mi a walk pon di road. Mi tell yuh mi a sleep, yuh never hear. Yuh never tell mi nothing. I never did a sleep. Yuh too lie. When time yuh left, mi never did a sleep. Where yuh come from? Yuh tell mi yuh go walk pon no road. Yuh go walk pon road so long. Walk and clear mi head. Clear mi head. How much spaces inna di big old house weh yuh have fi just go clear head? Oh, come on, what yuh want do? Start argue mi? A this yuh want do every day? Mi a start argument? Mi tell yuh weh mi go, what yuh think? A lie mi a tell? Yeah, mi don't believe yuh. A lie yuh a tell, mi don't believe yuh. A next woman yuh a see, yuh see yuh get up, yuh nuh seh nothing to mi, yuh nuh even ask bout breakfast or nothing. Just get up and yuh gone. Di reason why mi nah ask bout breakfast, because mi see it nuh mek no sense. Mi a get up a cuss, cuss, a seh, "Mek breakfast, yuh nah do this, yuh nah do that." Yuh nothing nah change. How much day now mi a seh di same thing over and over, yuh nah do it. So what mi fi do? Continue seh it, and yuh nah rub it inna yuh ear seh, "Alright, yuh get up a morning time, mek mi husband breakfast, mek sure seh him have lunch, can carry go a work or so." Yuh nah do none a dat. Mi look like yuh slave weh mek breakfast? Yuh and left up pon yuh mama. See? You're married. Where yuh come from? You're married. Mek sure and yuh seh, listen to mi. That a yuh duty as a wife, yuh mek sure seh mi inna clean clothes, mi belly full, and so. Which duty? When mi a sign di paper, mi never see nothing about who pay bills inna yuh house? Who pay di bill? Yuh nah work. Only thing mi a beg yuh fi do is wash, cook, and clean. And yuh nah do none a dem. Not one a dem. Yuh not even a try. Not made for washing, cooking, and cleaning. Get a maid. Get a maid. We have this conversation already. Get a maid, and it's not gonna be a woman, as we tell you. Get a male maid. Mi nah get no maid. Mi ask yuh again, mi rather go out a road go buy food fi miself and come back in and eat. What mi need fi get a maid for? Yuh got woman. Mi nah got no, stop seh that. Stop seh that. Just don't mek mi find out, yuh know, 'cause yuh know seh mi head sick. Just don't mek mi find out. Weh head sick, weh yuh a go do? Only thing yuh a get up a do, ask yuh, ask yuh, ask yuh. Yeah, this, yeah, that, yeah, this. Just because yuh want cuss down. Yuh want cuss down. Mi got a beer right now fi go already. Nuh no time fi a argue, argue wid yuh. So mi tell yuh seh, mi a go walk pon di road and clear mi head. A woman yard mi gone. How dat come in? Eh? Yuh have how much in care, yuh just decide to wake up this morning and want clear yuh head. Why yuh never drive? Even mi son, wah a gwaan? Yeah, yeah, just a come from out a office, yuh know. Oh, yuh go fi dat chair. I will have to in the next 2 days. So, wah a gwaan otherwise? There. Girl, I just, I don't know. I don't know what to call it. But stress and I don't know if something a bother her or she nuh like her, but she nah do what she fi do, like mek breakfast or so. She nah do none a these things. Since when mi a talk bout mi son, yuh see, I been telling yuh all these years before yuh marry dat girl yah. Seh a nuh one good woman. Mi been a tell yuh, yuh know. Daddy, mi feel like yuh mi, like, explain it to her, 'cause mi know seh she never yet married, yuh know. feel like if mi explain to her and seh, do this, do that, she will understand. And a like seh she a nuh good somebody. But one time she never cook early and mi start tell her seh cook early, and she start a cook early one and few time. Yuh do all it, some a di time she want KFC, KFC, Popeyes. But, I don't know. Yeah, but yuh know, tell mi something about yuh book, yuh bank book. Most a dem girl a dem ting deh dem want do, yuh know, and true dem know di beneficial of us. Daddy, mi feel like she a right girl. Mi nuh feel like, mi know seh she a right girl. She just need fi learn likkle bit more about di married life. A just dat mi feel like she want understand seh she fi do this and she fi do dat, and, yuh know, a just dat. So how long now unu married? Yuh see, it's been a while now unu married and stuff, yuh know. And mi want a grandbaby fi how long, yuh know. So wah a gwaan wid dat? Wah she a do? Eat di pickney dem? Or wah? What? Daddy, stop seh dat. How she fi a eat di baby dem? How she fi a do dat? She nuh so wicked fi a dash weh mi baby dem. Probably everything, Daddy, yuh haffi understand seh, yuh know, everything tek time. Everything happen at its own time. Everything, yuh, a nuh nothing bout seh yuh a rush. Yuh a rush it too fast. Wi nuh, like, settle down yet fi seh, alright, wi have a baby. Wi just married, call it seh 2 year now, and 2 year look short. Yuh just a jump on a baby, baby. Mi know seh yuh want a grandbaby. See? Money dat. Yeah. Mi know seh yuh want a grandbaby and everything, but a just time, di right time soon come. Alright, mi son. Like how yuh seh it, a yuh, yuh know. But just mek sure yuh pay attention. Mi pay attention, man. And mi a talk bout she deh wid mi fi money. Memba seh she did a do alright before mi meet her, and then, like, mi tek her out a poverty. Yeah. Most a dem woman dem nowadays, yuh know, all dem is about, yuh know, yuh financial, yuh know. Once dem can get dat, and yuh see, once dem can get it from yuh, yuh know, is another role to it. So, yuh a seh she a cheat pon mi? Dat yuh a seh? Mi nah seh no, yuh know, but all yuh haffi do, pay attention, cause mi been there and mi done dat, yuh know. So. Mi nuh understand mi none at all, yuh know. Because everything, like, Evening. Alright, mi son, yuh know. Mi a cut, yuh know. Alright, man. Alright, wi link up. Alright. Come here. See? Mi father seh him want grandchildren. From mi? From mi? A couldn't find nobody else. A mi married. Grandchildren or grandson? Any one a dem, granddaughter, grandson, him just want a grandchild. Mi haffi think bout it and then mi will talk bout it. But fi now, memba seh mi young, yuh know, babes. Mi young, yuh know, dem something deh. It nuh too early, a 2 year wi married, fi weh wi a run down grandpickney a go. Wi nah get old. Mi nah go through menopause yet and yuh know. So what kind a age yuh deh pon? Yuh father can just wait. So yuh nuh want a baby? Mi never seh dat, babes. Mi a seh wi young. Wi need fi tour di world. Yuh know best time now fi have a baby? When yuh young, when yuh want a baby when yuh old? Babes. And yuh have all kind a faults and so that. No, when wi old, but inna di next 2 year again, when time wi a 27 or 28. No, no, when yuh father run down grandpickney. Mi not even go have time fi grandpickney. Yuh want a grandchild, so suppose something happen to one a mi. Who a go run and tek over yuh business? Or something happen to him? Nothing nah happen between 2 years, yuh know, wi a wait. Yuh know, mi nuh discuss it. Yuh don't know dat. Nobody knows tomorrow. As yuh father come yah, yuh mek it a big deal. Yuh never yet seh nothing to mi bout grandkids. And yuh father a boost yuh. Mi seh mi nuh ready yet. Dat mi seh. I mean, sit down and mi talk to yuh. Dis ting weh yuh have a go a road, road, road. Yuh haffi cut out dem style deh. Yuh cyaan cut out dat. Yuh meet mi a go a road, it a deh so. Yuh never like it from first, yuh shoulda never put a ring pon mi finger. Yuh mek mi see yuh married. A married woman don't do dem something deh. A married woman stay in, mek sure everything alright wid di house. And if yuh a go out pon like a dinner date, wi go out pon dinner date. If yuh a go beach or anywhere, wi go together. Mi understand ting dem now. And do house. Yuh know yuh waan party and go dis way, go dis way. Dem something nuh work. Mi nuh know bout di house stuff. Dem hand yah, a nuh fi cooking, cleaning, washing, none at all. These hands definitely not for those things. Mi nuh, So who go clean di house then? Mi nuh know, yuh figure dat out. If mi a work and a pay bills, then who go clean di house and tek care? Who go cook and mek sure seh, huh? Yuh not even haffi go in. Wah yuh mean mi nuh haffi go in? If mi nuh go in, how people dem know fi dem do? Or yuh mek yuh father come do it. Now wi have time fi go get di grandpickney dem. Oh, grandpickney. Young, young people like a weh yuh father run down grandpickney from. Now yuh a go run family business. Done, no? Done. I'm one case mi do this. Come here. Hello. Yeah, mi just a lef from weh mi son deh, yuh know. And mi wife just pull up and stuff, so mi just leggo. Yeah. And mi a try talk to him, yuh know, so it come like mi need a grandyouth. Yeah, mi need two grandbaby and it come like him wife not produce fi him, yuh see mi? Yeah, it come like a dash she a dash her belly dem. And it come like my son nuh understand dat and see dat weh a gwaan, weh a tek place inna him life. Cause wi need di kids dem fi come run di business, cause old mi a get old yah now, yuh know. Cause dem medication deh dem a gi dem fi tek and something and put inna dem hand and all dem ting deh. So, wi need fi pay attention. Yuh a go cook fi dinner, babe? Maybe KFC or some seafood boil, cause mi kinda feel like a peckish. Mi ask yuh wah yuh a go cook, mi never seh wah yuh a go buy. Every time a dis yuh waan do. Look how much grocery mi buy a month time. Every time mi haffi a spend 70 odd thousand, and yuh a mek di grocery dem waste. Eh? Yuh nuh waan cook yuh food, den why yuh nuh waan cook? Yuh a mek mi a waste mi money every month end. Better yuh just mek mi get a maid and done fi cook mi food than evening time and morning time. Oh! A dat a yuh plan? Wah kinda plan? No maid nah come yah so. Any maid a come, a must a man maid. A woman yuh waan carry in yah fi come cheat wid? Yuh a talk bout cheat, mi a talk bout food weh mi need fi a eat. Mi need fi a eat healthy, good food. A morning time, afternoon, even a night. Anytime when mi waan food, mi fi a eat good food. And yuh nah gi mi food, yuh nah cook no food gi mi. Yuh a talk bout mi a go cheat her. Yuh know, yuh think a bwoy fi a run two business one time? Mi haffi a go deh so, a go deh so, and mi nah eat. Who cares? Mi tell yuh fi tek away, yuh cyaan manage. So if mi nuh work, how di bills dem pay? How yuh survive? Answer dat. How yuh survive? Mi gi yuh opportunity of a lifetime. All mi ask from yuh fi just do weh yuh need fi do. Do yuh duties. Wash, cook, clean. And yuh not even do one a dem. Mi haffi a carry mi clothes go a laundry, including fi yuh clothes. What kinda style dem deh? Oh, so a mi yuh did a look? A nuh why. Sorry fi yuh, 'cause yuh have a next guest coming. These hands are not fi cooking, washing, or cleaning. So yuh better carry clothes dem go a laundry, whatever yuh waan name, and yuh go buy food till yuh pocket bun yuh. But mi a tell yuh, yuh want some, yo. Yuh know weh yuh do too? Gi mi yuh card. Yuh know weh mi a ask. Weh yuh do wid mi card? Mi a go order food. Wah dis mi tek upon miself though, Lord? Mi a tell yuh she. Your life nice, eh? Yuh nuh waan hear from mi husband, him bout him father waan grandson fi tek over family business. Grandson? From who? Dis body not made fi get no baby. Mi nah choose Pampers and wipes over lashes and bag. Crazy? But him must waan one grand pickney, yuh know, Blinga. Yuh nuh plan fi have pickney? Which baby? Every time him fire shot, mi sight it. Nah lef out my plan B. No baby to di daddy body. Crazy. Bwoy, Blinga, mi nuh know bout yuh, yuh know. Mi want a husband mi can have all two pickney wid, so wi can build a family together. Yuh nuh gwaan? Yuh gwaan go, yuh think pickney nice? Yuh think baby life nice? Yuh cyaan go a party. Yuh cyaan put on nails. Yuh cyaan do certain things. Now, so girl, mi haffi a change thinking, do di Pampers. Crazy. Yuh gwaan go get yuh husband. So yuh really, really nah go have no pickney? A must joke yuh a mek. Girl, it come like yuh forget a who yuh a chat to. Anything mi seh, mi mean, yuh know. Mi nah run no joke bout dat. Run it bout anything else, not dat. Anything yuh seh still, a your life. Thank yuh fi yuh likkle lunch still and everything. It did nice. Anyways, mi a come go over. Gwaan, yeah, yeah. Later. Alright. Mi think a from yesterday dem a come wid dem here. Yuh know seh from yesterday mi waan come wid dem, but it's through Blinga. She deh a likkle bit edgy, mi a seh. Mi waan go walk out deh and she go follow mi. Mi just seh, mi buy dem already, yuh know, but mi never carry dem around. Lef dem inna mi shop. Mi tell yuh bout Blinga. Fun. Fun good. Yeah. Thanks. Nice cool breeze. That type thing, yuh know. So yuh probably can get a Walmart. Mi never deh a look one fi buy, but mi never see none. So probably give yuh di money fi buy di Walmart. Yeah, man. So yuh can go and rest here so. And rest up, yuh know. Yuh go and watch her. And so. Yeah. So yuh good otherwise? Yeah, man. Everything good now. So yuh nuh want nothing more like we outside now? Yeah, man. Want some grocery, yuh know. Grocery? Mm-hmm. yuh a do, nuh use ting, just stop. Alright, thanks. If yuh run out, yuh tell mi, mi just top up yuh back. Alright, no problem. So yuh good now? Yeah, man. It's alright. Remember, yuh know, anything at all, if yuh don't want, yuh just ask mi, yuh free to ask mi no question. Okay. Understand? Yeah. So, I go get out pon di road, yuh know. Mi see yuh then, yeah? Yeah. Just put down di TV there, just make it chop off a bit. Yeah, man, mi have to do that. Alright. Hi. Yuh upgrade? Yes, sir. On TV. What is? What is? Oh, mi card. Yuh have card now? So mi nuh big woman? No, man. TV and weh yuh get money? What yuh mean by how mi get money? Weh yuh get money, because mi nuh see yuh a work. So weh yuh get money buy TV and fan? Mi have money. Yuh nuh haffi know which part mi get it from. Mi have money. A lie yuh a tell, man. Something a gwaan fi yuh. Nothing nah gwaan fi mi, girl. Remember seh mi a yuh friend fi years, yuh know. Mi know dat smile too well. Tell mi wah gwaan, man. Alright, alright, Blinga, alright. Mi find somebody. Mi find one likkle man pon di side. Mi know, mi know. Yuh coulda never just pop up wid TV and fan and yuh nuh work. Yuh never work a day fi yuh born. So weh yuh suffer? So him gi yuh card? No. Yeah. Tell mi now wah gwaan. Alright, yeah. Mi find him. What day? Weh day, man? Yeah, money. Look so, yuh nuh see? Yeah, mi see fi true yuh a gwaan in. If yuh tek yuh outta dis a likkle room yah too, weh yuh haffi cook bean soup and everything, yuh know. No disrespect. Mi like dat, mi like dat fi yuh. Mi like dat fi yuh. Mi like dat fi yuh. Yuh get big TV and nice. Dem fan yah dear, yuh know. Yes. So wah wi a do today? Wi nah go a road. Come, wi go a road, man, come spend some a mi money. Mi nah go. Mi nah go on di road. Oh. Yuh find man yuh a stay in? Mi just get di TV, so mi seh mi a watch one show. Weh yuh suffer? Anyway, mek mi come fi talk to yuh bout. Mi come fi talk to yuh bout fi mi husband. Him nuh stop pest mi bout baby. Mi tell him seh mi nuh inna dat. And mi done talk to him bout dat already. And now mi cyaan catch him and di gyal, but mi know seh him a see somebody. Stop assume dat, no. So, once when him a come in? Di man a work, Blinga. All him card, when mi go inna him card records, when dem come inna him mail, him just a spend money, so a spend money so daily. Him a buy a, well, mi cyaan see weh him a buy now, but mi know seh him a spend some 50, 80, and dem grand deh. Maybe him a surprise yuh. Cyaan surprise mi, mi have everything already. Wah else him coulda surprise mi wid so? But Blinga, yuh a assume seh di man a cheat. Yuh nuh have one likkle man round so? Dat who a cheat now? Mi always haffi ask yuh dis. Are you my friend or are you my enemy? Mi nuh yuh enemy, girl. Di man weh mi a chat to round so know him place, him know seh mi have mi husband. And mi nah mek mi husband, mi nah treat mi husband different. So why yuh assume dat di man a cheat? Mi nuh know, mi just feel like something a gwaan. Mi nuh know if mi a be paranoid or what, but mi have a feeling. Yuh nuh haffi think dat, man. Mi a run go a mi yard. 'Cause mi cyaan manage yuh, mi and yuh a talk bout something and yuh a talk bout something else. Come, come out yuh face, mi want to tell yuh. Yuh nuh haffi a behave so. Cho. Watch mi show yuh, man. Cyaan bother wid her, man. Mi did a seh, Daddy, mi did waan talk to yuh bout, 'cause really a bother mi. One night she just get up, seh she a go a party. And mi a tell her seh, "Don't go a no party." She a seh, "A nuh dat, tap mi, tap mi nuh." Mi a seh, "Yuh a wife." Yuh a go pon road a party, dem something deh nuh necessary. And she come back way inna di morning, 4 o'clock, drunk. A dem ting deh really a tek place, mi yo? Drunk and, but So dat mean it come like seh a she a pay di bills dem fi di house, a nuh yuh? Daddy, mi talk to her go, mi talk to her come. Mi nuh know wah fi do no more, I swear. Because she have dis ting weh if yuh tell her fi do something weh right, she nuh waan do di right ting. She waan do di wrong ting always. So dat mean every time yuh tell her. And if mi tell her di truth, seh, "Hey, yuh a do dat wrong, yuh know. Stop do dat," she vex. Oh, so dis mean weh she up to den. So when yuh tell her something, she nuh really waan listen to weh yuh a seh. She a do everything off a fi her ability weh she choose waan do. So yuh haffi go start put down. Yuh haffi go start put down and get rough. Certain tings yuh used to deal wid, yuh just cut back pon it. Yeah. Mi haffi do as yuh seh, 'cause yuh always a gi mi some good advice. Dat one a good. Cut when mi used to gi her one 10,000 a week, cut it to three. Yeah. So if yuh nah listen, mi tell her seh, "Hey, that's why yuh nah get such amount." Yuh haffi do it one time fi month. Same so yuh haffi do it. One time fi month. Till when she 'Cause mi a be too, like, free-handed. Mi a gi her dis so she feel like seh she a do dis and do dat. Mi nuh fi a seh nothing. End a di day. And a my money, yuh know. A my pocket a drain. When she a go a dem party and a go deh so and a wid di friend and one bag a company. She nuh waan have no baby. 'Cause she nuh waan no baby tie her down because she love di party life. Tell mi. Man, that's bad. A dat, yuh know. A dat a tek place. Mi nuh meet her a go party, yuh know, so often. But now she a tek it to a different level, a come in so late, a drunk too. A first mi see her, she drunk, yuh know. All drunken she got tek up yah now. So dat a di next reason right deh so too. 'Cause she cyaan a go drink and have baby. Yuh see mi? So that's di reason why, yo, she nuh waan gi wi grandpickney. So how wi a go get di baby fi tek over di business when mi get old and yuh something get old too? Daddy, man, I don't even know what to say right now, I swear. I don't know. Everything just like roll up on mi head right now. That's why mi tell yuh, yuh know, yuh haffi focus, yuh know. Yuh haffi focus. Yuh haffi tek dem simple ting, yuh know, in consideration. Yuh see mi? Dem have a saying seh, yuh know, simple straw blind eye, yuh know. So yuh haffi tek dis in deep consideration. Yeah, yuh a go inna di whole ting now, one bag a, that's why mi nuh like reason wid yuh, yuh know, yeah. Yo, mi a go down yah, man, go think bout tings. Let mi see yuh tomorrow. Who can't hear will feel, yuh know. And I've been telling yuh dis fi di longest. Young, mi just nuh know what fi do. I go just pray and mi figure tings out. Yuh see. It's alright. Mi see yuh tomorrow. Alright, that's alright. Yeah. Babes, can I get 5 grand, please? Couple hundred. 5 grand? Mi nuh have so much. 2 grand now. Mi nuh have so much. So what mi a go do wid dis? Use dat. Yeah. Yeah, check, yuh know. Mi have something fi tell yuh, yuh know. What? Waan tell yuh dis one long time. Is something bad? Yeah. Blinga a cheat pon yuh. Yuh nuh know seh mi suspect dat already. Well, mi know yuh a good man, and yuh a treat her good and everything, and nuh care how mi tell her seh fi just easy herself. She don't want yuh, yuh know. She want yuh fi yuh money. Mi money? Yeah, mi talk to her, but she nah hear, she nah change nothing. Well, mi glad how yuh tell mi dis, man, because mi did a suspect it, but mi never have no solid proof fi seh, alright, mi a go lef her or nothing. But now, I have a proof. Mi have a confirmation seh she a cheat. Yuh try nuh tell her seh a mi tell yuh, yuh know. No, man, mi nah tell her. Now, what mi a go do is, mi a drift. Mi drift from her. And when she realize seh mi a drift from her. It's a good thing mi and yuh a talk, yuh know, so. Gone now. A go be, a go mi and yuh. Right? Divorce her so mi can marry yuh. 'Cause mi know seh mi deserve better, and God a show mi a sign seh, yo, yuh a di better girl than her, 'cause yuh can cook fi one. Yuh don't mind yuh cook fi mi, and mi really appreciate dat. And true, mi can't carry on no fool. Mi try talk to her, man. Mi try, but she nah hear. Nuh care how mi talk to her, she nah hear. So how long now dem deh? Man, di other guy. A before mi or during? A during di time mi and her deh. Yeah. I see what going on. But mi glad yuh tell mi dis. Mi glad yuh confirm wid mi. A one thing. Glad yuh confirm. Mi nah go tell her seh she a cheat or confront her bout certain things, but only thing mi a do, drift from her. Drift. Never plan, man. Have a plan. All yuh have to do is sit tight and mek mi do what mi have to do, yeah? Remember nuh tell her seh a mi tell yuh. No, man. Can't afford fi she come beat mi, trust mi. Mi know yuh afraid her, mi nuh see reason why yuh afraid her still, but yuh nuh have to be afraid. It's like yuh nuh know who a Blinga, yuh know. Yuh nuh know Blinga. Well, mi nuh know what to seh, but mi have a plan fi yuh, right? Okay. I'm reach back. I'll come back see yuh. I'm gonna get sort out and just seh mi a come check yuh. No? Yuh good? Alright. Yeah, man. Sure? Yeah. Alright, mi call yuh, yeah? Okay. Wah gwaan? What happen? Yeah, good. Yeah. Yeah. Jesus Christ. Continue, no? A wah gwaan yah so? Mi friend? Wah gwaan? Relax yourself. Relax. What? Wah gwaan, friend? Wah gwaan, friend? Mi did know, yuh know, how yuh a gwaan like seh mi paranoid, and yuh a come a tell mi bout, and yuh well a know. So yuh nuh deh wid man, yuh nuh cheat. Mi know yuh. Mi nuh know yuh. So yuh a play victim now? Who name Mattox? Yuh a informer? Who name Mattox? Mi only not deh. Mi ain't nah, just stop, stop lie, stop lie. Mi know seh yuh a him deh. It nuh mek no sense yuh come yah so. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh find out bout mi and yuh friend now. Only thing yuh need fi do now a just sign di divorce paper. What? Yuh go yuh separate ways and mi go my separate ways. Yes, mi and Mattox ain't nothing. Mi know. Alright, stop. Stop. Stop lie. Mi nuh forget bout no Mattox. Mi a move on. Mi a move on. I am moving on. Done. Just when yuh sign di divorce paper, yuh tek yuh things out a mi house, yuh go mi separate ways. Babes. Yuh go fi yuh. Don't, babes. Don't, babes. Mi go cook, mi a wash, mi a clean, mi a do everything, please. Oh, yuh fi been a do it, but yuh nah. Look, look. Yuh fi been a do it, but yuh nah. And now yuh waan do it all of a sudden. All of a sudden yuh waan cook, clean. Mi good. Don't move from weh yuh deh, yuh know, 'cause she go fight mi. Shut up fi yuh mouth. Mi good. So mi done. Sign di divorce papers dem. Please, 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 mi sorry, mi never do anything. Mi finish. Mi finish. Let mi go. Mi finish. Just sign, mi a just call yuh, sign di divorce paper dem, and we done. Lock yuh door. Yuh see? Sit down. Mi glad she come and see mi. Yuh afraid? Yuh see she cyaan do nothing. Yuh see she a go fight mi. She cyaan do nothing. Di only thing she have a mouth talk. Okay. So now see, a yuh a go move in now. Come out a dis one lady. Right? So probably next week or so, mi can introduce yuh to mi father and mi family and see if dem like that. Mi nuh know why, but fi some reason dem never did like her. Mi father nuh like her fi one. Mi nuh know why, but her ways dem. Mi try fi talk to her. Boy. So, yuh a come wid mi over yuh house? Yeah. Yuh nuh really haffi move in now, yuh know. Because she, everything dey stay. Mi know how Bling a stay. Yuh just have, yuh can follow mi go pon di road and mi drop yuh off. Alright. Well, we reach di end a di movie. Thank you very, very much for watching. Leah, stop di noise, I'm doing a video, right? So, want unu like, share and subscribe as usual. Drop unu best part a di movie, as mi seh inna di intro, down inna di comment section. Yuh see mi? If yuh a new subscriber, bless up yuhself, heart of love, welcome to di family. Yuh done know, Thugger TV. Bless up unuself. Everybody weh a watch. I hope everybody wid di Christmas weh a come, hope unu have a merry, merry Christmas when it forward. Bless up. Welcome back to Thugger TV. Watch di movie to di end. As always, mi want unu drop unu honest comment down inna di comment section. Mek mi know weh mi do pon da one yah. From 1 to 10. Yuh understand? Watch it to di end and mek sure unu tell mi how di actor and actress dem do. Bless up. Hey, Mama. Hey. Daddy. Wah gwaan? Everything is alright? Yeah, mi deh yah. Just a gwaan and coming in. So is everything with you? You alright? Yeah, man, everything good. So why yuh look so? Oh. Like yuh just look kinda saddish. No, sir, mi good, man. Oh, yuh good? Yeah. Alright then. So, weh yuh come over here for? Just a pass through. Come check up on yuh, see what's going on. Oh. Yeah, man, mi just a go and relax. Di baby have one little cold, yuh know? Oh, okay. Yeah. Hello, little princess. Really, yuh see grandfather? Eh? Yeah. Grandfather. Hi, little princess. Say hi. Yeah, she not feeling so well today. That's why. So, Daddy, how Mommy? She alright? Everybody alright, yuh know. Just a take it one day at a time. Oh. And stuff. Time mi nuh see my sister, she. Oh, okay. She deh bout same way still, though. Oh. Well, mi baby father nuh deh here still. So weh yuh baby father deh? No, sir, him gone pon di road, road, Daddy. Him nuh deh here. Yuh sure him nuh deh here? No, sir, him nuh deh here. Yuh sure? Yes, Daddy. Oh, wah? Why yuh ask bout him? Just a ask bout him, yuh know, 'cause mi kinda concerned, yuh know. But mi concerned bout mi daughter. Wah yuh concerned bout mi fah? Yuh and him good? Yeah, wah yuh mean? Okay then, that's all mi really waan know. Daddy, mi know, Daddy, mi know seh yuh nuh like him. But a yuh granddaughter father, mi cyaan do nothing bout it. Yeah, yuh just haffi accept him. Just a make sure, yuh know, 'cause, yuh know, if anything go on, yuh know, just give mi a call. Daddy, wah yuh a look fah? Just a make sure, look, see if him deh, 'cause mi know yuh seh him nuh deh and him deh, yuh know. Daddy, why yuh woulda lie to yuh? 'Cause last time mi come here, coulda sure mi hear one voice in there and then yuh seh a nuh him. When yuh check it out, a did di TV on though. But it's alright. Daddy, nuh tell mi seh, mi know why yuh asking deh, yuh know. Yuh waan see him fi bad him up and tell him seh mek sure him nah hurt yuh daughter. But Daddy, mi tell yuh how much time seh him nah hurt mi, everything good, everything great. Yes, so Daddy, mi comfortable, mi happy. Yuh nuh see how yuh daughter a shine, yuh granddaughter, everything good, Daddy. Yuh nuh have to worry bout, trust mi. Alright then, that's all mi waan know, mi daughter. Yuh nuh bring nothing fi yuh granddaughter? Yeah, some things inna di vehicle fi her, yuh know. And yuh nuh bring dem? 'Cause di holiday time a come up and stuff. True mi da move fast. Just run come down here. Alright. So weh wi a go? So, yeah, go up a di vehicle and get dem and stuff. Alright. Hey, little princess. Say hi, grandfather. Really? Wah happen to yuh foot? Yeah, yeah, limp so. Yuh know seh when mi a ketch up water this morning, though, Daddy, mi lick up mi foot down pon di stand. Wah yuh seh name? Seston. Seston. Mek sure, yuh know. So yuh seh? Grandfather get things fi di baby. No things fi di baby. Where yuh come from? Why yuh fi gone and lef di place up in here, idiot? Who yuh a call idiot? Mi father come, mi father come. Oh, yuh fi gone and lef di place up in. Alright, out this so we go. Something wrong with di place, something missing. Put down yuh baby. Put down yuh baby. Mi cyaan put di baby pon di ground. One thing. Give mi baby. More that. Man, yuh mek she drop out a di chair. Yuh see, next time this happen. Sorry, no. Don't get me again. And mek sure yuh seh yuh cook di food. Okay? Yeah. Alright. Hey, Mama. Yeah. You alright? Yes. A mi dog, mi come look fi him. Him in deh? No. So yuh a move so? Mi seh him nuh in deh, wah yuh want mi seh? Yuh a come ask mi if yuh dog, mi yuh dog keeper? He is not here. Why yuh never call mi before yuh come up here? Yuh come up here and come a question, question mi. Call di baby yah upset. Alright, just tell di dog seh mi coming. Mi? Mi nuh have not a message fi gi nobody. Write it on a piece of paper or yuh send him a voice note. Ah, mi a lef yuh place. My place or yuh friend place, not my place. Wah dis yah pon mi shirt? Wah yuh mek run pon mi shirt? Why if yuh nuh know wah run pon mi shirt? A baby, mi did put inna baby bath pan and Oh, yuh fi a wash swing and fi a clothes inna one sitting. Listen up, yuh not even a listen. Di baby did have one new suit wi buy her, and mi did put it in deh fi soak, and yuh white shirt accidentally drop inna di pan, and a so come di get fi have on dat. Dat a nuh big deal. Everything yuh mek mi. Yuh know how much mi white shirt dem? Yuh know seh I go buy back dis, though. Yuh know seh I go buy back. Yeah, whatever. When mi talk to yuh, look pon mi. Yuh tek mi ting fi joke ting, man. Yuh haffi buy back mi white shirt. Alright, mi go buy. And mi look inna di drawer, see nothing more pon, no more a dem, yuh haffi buy back dem too. Yo, yuh mek mi waan sin miself every day. Go look bout mi breakfast. No. Baby nuh sleep, yuh know, go wake her up. Look deh. No, mi cyaan wear dis go road. I am so tired of dis life. A wah dis mi put miself inna, God? Yuh can tell mi? Wah dis mi put miself inna? Mi cyaan even tell mi father, mi cyaan tell nobody, mi haffi hide and a pretend like everything good, God. Wah dis mi put miself inna? Yo, Thugger. Yeah. Come in here, bro. No problem. Yeah, deh. Yeah, I know. Right. Yeah, man. Yeah. Just a get up, so mi a touch pon di road, yuh know. And di girl wash mi white shirt, yuh know, and mek something run pon it. Tell mi now. I don't know. Yuh know what? Brother, I know yuh don't even know dis. Though mi seh if mi ever go inna mi drawer and see she wash no more and it run like dis, she haffi buy dem back, yuh know. Yuh know how much mi pay fi dem yah, youth? What? 3 grand. Dat cheap, man. Dat cheap, bro. Dat cheap? Yeah. But it dear to mi. And, brother, mi think money nah drop off, money nah drop off a tree. Money nah drop off a tree. Every day time a get harder and harder. Yuh nuh see it? I see it, man. If yuh have something, yuh haffi tek care of it. She nuh, she wash mi something, she supposed to tek care of mi clothes. Jah Jah, youth. Nuh bother bawl, dawg. Nuh bother bawl. Deh, yuh know. Seh, a weh day mi come check yuh, but yuh never deh. Mi a talk to yuh girl and she a give mi big attitude, bro. Big attitude. Yeah, dawg, like, mi nuh know she a move so. When yuh seh yuh come, 'cause she nuh tell mi, yuh know. She nuh tell mi seh yuh come check mi. Weh day, dawg? Bout last week Tuesday mi come check yuh. Last week Tuesday. Oh, no, yuh know, mi did go a town. Mi did go deal wid some markets fi mi uncle. Mi nuh really buy, yuh know, mi just go check out some price and some, 'cause him waan start sell fruits a morning time and him, so mi did go check out di price dem and see wah a gwaan and tell him. So mi neva deh. Yeah, but she nuh tell mi though. Yeah, dawg, a bare things girl a talk bout, bredda. Bare things, mi a tell yuh. Mi a go ask her bout it. Yeah, better yuh ask her, 'cause mi nuh like how she a move, bredda. So weh yuh a do inna di day? No, no. No, no. Mi did waan go check one a dem, yuh know, fix one something deh pon mi phone. Phone man? Yeah. Yuh know seh dem phone man up yah seh dem thief. If yuh a fix yuh phone, yuh lef yuh phone deh. No, a regular mi do it, man. 'Cause mi go fi fix one my phone screen. And when mi lef di phone deh, a different battery inna mi, mi get back mi phone. Different battery deh inna mi phone. Oh, no, my dawg. My battery and put in one different old, old battery inna mi phone. Tell mi. So if yuh a fix it, don't lef yuh phone deh. Mi a tell yuh that out a experience, yeah? Yeah. Alright. Mi see yuh. A go fi yuh bwoy dem. Yeah, so mi deh yah, man, fi di day, man. If anything, tell mi, gi a shout, go up on di bar. Yeah, bro. Memba fi bring yuh boots, yuh know, 'cause mine mash up. Bredda, yuh can't buy one football shoes? Dawg, mi a go buy a boots, just deal with it. Buy one shoes, man. Yuh a go fix phone, buy one shoes. No. Like shit. Go down and, bro, go down, go down and management. Go down and management. When di birdie dem a link mi. How much money yuh have fi fix di phone? It's a small phone, bro. Just go down and management. Yeah. Yuh know, shoes nuh so dear. Down a management, and deh a Black Friday month. This month a Black Friday month. So yuh go down deh, dem have shoes down deh fi three five. Eh? Three five, yuh get a good size shoes. That nuh sound bad. Just go down deh and check him out. Nuh bother fix no phone, 'cause mi can't bother fi wait till yuh come off a field, mi a put on shoes. Mi can't bother wid that. Fix buy a shoes. Mi a check dem. And mi have no problem still wid lend yuh now and then, but nuh watch no face, man. Yeah, nuh feel away still. Good. Let mi give yuh one borrow my shoes. Buy your shoes now. Who deh? Daughter. Daughter, wah gwaan? Wah gwaan? Wah gwaan, Daddy? Wah yuh wipe off yuh face? Wah yuh, di bawl yuh a bawl? No, Daddy, I must seh, so mi deh so I wash out all di plate and one pepper soup weh wi eat last night. And di pepper go inna mi eye, Daddy, mi a tell her, and di water run out a mi eye, I cry, mi a cry. Yuh sure nuh bwoy put hand pon yuh? Mek mi know if a him a do it, yuh know. What? Him deh? Yeah, Daddy, him deh, but him nuh put hand pon mi, Daddy. Mi tell yuh fi stop worry bout dat, Daddy. He is a nice, sweet gentleman. Daddy, mi love him. Yuh can just accept him fi mi, please. Alright, yuh seh how yuh seh yuh boys, yuh know. But mek sure it's not that what's going on. Yeah. Oh, yuh alright? Yeah, mi good otherwise, yuh know. Yuh know seh di baby kinda want something. Yuh know, money can't give mi, 'cause mi nah get paid till Friday. Where mi granddaughter deh? She asleep. She asleep. Alright, tomorrow or later on, come check mi down a di shop, 'cause mi nuh go buy it yet. Come get di thing fi mi granddaughter. Alright, Daddy, but mi did a ask, mi did seh mi have something fi ask yuh. Wah mi coulda give baby fi cold? Because she still have cold from when mi tell yuh, yuh know. Yuh know, yuh know bout bush or wah mi coulda Yeah, yeah, fever grass is a good thing, can thing fi di baby, yuh know. But mi nuh know how fi find dat, Daddy. Alright, yuh know wah mi a go do? Mi a go talk to few people and get some fi yuh. So how mi give her? Mi want yuh tell mi how mi give her. Boil it and give her inna di morning time. But Daddy, memba seh she tell us seh she nah tek it back, so how mi a go give her? She nah tek it back, yuh know. She nah tek it back, huh? No. Just try again. It will work. I don't think we can use syringe. Syringe? Or cup. But mi nuh want her fi choke. Alright, try cup then and see weh cup will work towards, but it a better yuh try and use di bottle for one more time. Just try one more time and see what's going on. Alright, Daddy. So, memba fi check fi fever grass, and then mi check it inna shop. Alright then. Yuh have another likkle medicine name Benadryl, yuh know, so if mi can't get di fever grass, mi get di Benadryl fi yuh. Alright then, dat sound good. Thanks fi everything. Yuh always a can come through fi mi and Leah. Thanks, yuh ready? Alright. Thanks. Listen. Alright, so mi a check yuh inna shop. Alright then, mi daughter. Yuh lock mi in fi mi. Alright, I will. Yeah. Yuh see Billy up inna him mouth and tell him seh mi a put mi hand pon him box when mi come inna come gi him. Link it. Yuh hear mi a tell yuh? Mi nah tell him nothing. Yuh nuh hear, mi sure seh yuh deh deh all this so. Yuh nuh hear mi tell him seh yuh sweet and yuh love him. Mi nah tell mi father nothing, mi a nuh idiot. So wah yuh a do so long? How nothing nuh deh pon di stove yet? Wah yuh mean, wah mi a do so long? Dirty dishes dem a here from last night when yuh and yuh friend dem eat and lef. Mi nuh tell yuh fi wash dem from last night? How mi did fi wash it when time water deh inna? Stop raise yuh voice pon mi, yeah? No water. Stop raise yuh voice pon mi. No water never deh inna di toilet, so how mi did fi wash it? Hurry up and get something, 'cause mi hungry and I want to hurry up and di water gone again. Mi seh hurry up. Go down deh so go ketch water. Mi just a baby, yuh know. Mi can't go way down deh so go carry every buckle. Why yuh nuh bring every buckle dem? Oh, mi a go just a baby and go. Gwaan down a di pipe downstairs go ketch water. If yuh want water. Water bill yuh drink out. Well, I want. Yeah. Know weh yuh a talk to mi. Know weh yuh a seh. Sorry, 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 sorry. Sorry. Mi drink fi enjoy miself. Weh yuh a talk bout? Just mek sure mi get something in mi. Yuh hear mi? I'm so tired. Wah a gwaan? Mi deh yah a hold it, yuh know. Yeah, mi still a work pon di vehicle fi yuh, man. So soon as mi get it sort out, mi gi yuh a call fi come get it. Alright? Bless up yuhself. Yeah, yuh have di belt. Fan belt. Need a fan belt. Yuh have fan belt inna yuh shop? Mi need some fan belt and mi need a transmission. And some transmission fluid. Okay then. Mi deh yah still a work, yuh know. Just a try get some things sort out fi da man, and man can come get da vehicle as soon as possible, yuh know. 'Cause mi gi him mi word already. So, just a go and hold it on and stuff, him can come get it. 'Cause mi daughter supposed to come check mi back today, yuh know, fi gi her money fi mi grandbaby, yuh know. Mi granddaughter, yeah, man. But mi deh yah, wi a hold it same way, same way, yuh know. Yuh know a God on time. Yeah. Just deh inna di place a go on. That's why yuh get some a di thing dem sort out still. Yuh know what di thing is? Yeah, man. That's how di thing seh. Alright. Bwoy, mi tell Ray J fi come check pon di truck yah from morning, and now di man nuh come check out di other thing dem, bredda. Mi forget him pon dis truck, yuh know, 'cause, bwoy, people need dem things. Yeah, man. Mi did tell yuh seh fi get rid a dem ting ya from morning, man. Tek out dem ting ya and sitten deh, and pull di bolt dem off a di sitten, 'cause people dem supposed to come by this evening fi come get di truck, yuh know. 'Cause mi get caught up a do some something, man. Never caught up. Mi tell yuh from di other day fi deal wid it. A 2 weeks now, di sitten deh. Yuh supposed to go handle a matter, bredda. Alright, mi a deal wid it quick and fast. Alright then, so hear mi now. Handle a matter. By mi come back, yuh supposed to sort out. Alright. Oh, mi a tell yuh, see dat boy dem can't play ball. Bredda, mi a tell yuh seh, a so mi have a ball dog and a give a stay inna di goal. Di man keep on run outta di goal. Yeah. And mi a tell di man, stay inna di goal, dog. Yuh nuh ready fi out no shit. No, man, no, mi can't lock off di defense. Mi can't lock off di defense. And him nah do nothing. Jah know, mi tell yuh fi tell di man dem seh, yo. And him mek wi lose, man. Di man just a dribble come down so, and also boom, one cut. And bredda. And mek di ball go score, bredda. Dem waan memba dat. Anytime mi go back go play ball, but deh pon my side, mi a go pon skins. Him deh pon shirt, mi a go pon skins. Man, him nuh ready. Nah play back wid him again. Him nuh ready and him nuh waan learn it. Dat fi a show him how fi keep up. Mi know fi do it, man. Him nuh know nothing bout ball. Can't do nothing. Yeah, so weh yuh a go do? Yuh a go over? Yeah, bro, mi want some food. Look some food, yuh know. But up a my yard, it like off limit, yuh know. Yuh can't go so fi yuh place. Alright. Yeah. Why yuh move so? And a like seh mi a dis yah, yuh know, seh I can't get food now and then, but today it kinda short, so yuh wouldn't get none. A like seh mi a dis. Ah, no, it's not fair, but differently still, dog. Yuh think yuh girl a give yuh bun, dog? Listen, man. My girl, bredda, though she afraid a mi. Look at, she can't go a road go look pon no man. If man a walk, she haffi hold on her head so. Give who bun? Yuh mad? Yuh must want mi box dat down a ground. Flat her. I know. Yuh sick? Different. None a dat can't go. She not even can lef out a di house without my permission. Yuh hear dat? So, yuh a tell mi seh yuh da really put yuh hand pon her though? And I really seh like mi a put mi hand pon her, like mi discipline her, bro. Yuh see mi? Oh. Nuh like mi a fist her up on this. Yuh mad? Mi nah do dat. A prison work dem do. A prison work fi true, bro. A so my uncle did go a prison, but Jah know. Hope di dog nuh drop di soap. Seh nothing bout prison. Prison nah fi mi. Dat a one place mi nah go. Anyway, still mi and yuh link up. Ah. Remember, true mi lend yuh mi boot today, nuh bother tek him off yuh mind. If yuh want a manager, yeah? Ah, mi a go check dem. Check and see if yuh get it. Yuh nuh have yuh size, buy and stuff up it. And yuh play ball same way. All right, my daughter. Good evening, Daddy. How is everything? Everything alright, but di baby a sleep, yuh know, so like, mi a try fi hurry up. But Daddy, yuh never know seh bridge around yah so? Yeah, man, di bridge around a likkle valley, yuh know. Yuh know, dis a likkle ghetto valley bridge. So dis a di same place join on to, oh. Yeah. Oh, mi see now. But anyway, see 5,000, yeah. Thanks, Daddy. I appreciate it. Buy mi grandbaby something. Yuh never get di fever grass? Eh, mi never get di fever grass, yuh know. Di man never come through wid di Benadryl, yuh know. Alright, mi a see if mi get it then. Alright then. Online or something. Okay. Alright, Daddy, thanks. Alright, bless you. Later, yeah? Alright. Yeah. Come on, let's let mi talk to yuh. Come with you. Alright. Sure? Mm-hmm. So yuh feel mi a treat yuh fi di past few days? Yeah. Yuh know mi seh some a di things mi nuh really mean it. Mi nuh really mean my, mi nuh really mean things weh mi seh. A just true because mi get upset, mi just seh things. Alright. Mi nuh really mean fi yuh put mi hand pon yuh. Yeah? Love yuh. Love yuh. No, yeah. No, yuh probably feel that way certain time when mi a seh things, but mi sorry. Yeah, man. Yeah? Yeah. I'm a try my best fi nuh put mi hand pon yuh. Yeah. A just true mi have this thing weh, like, mi need fi, like, control mi anger. 'Cause some a di time mi do things weh mi regret. Mi nuh waan do nothing to yuh weh mi a go regret. Mi sorry fi put mi hand pon yuh. Mi sorry fi seh things weh mek yuh feel hurt. I understand. Yuh promise seh it nah go happen again? I promise. Sure? Sure, sure. Alright, so mi forgive yuh then. Gotta cook. Weh yuh waan fi eat? Probably black cake too. Really? Alright. Let's go and ready up jail, yeah. Alright. Babe, we ready now? Yuh ready? Yeah, man. This a yuh way go down to belly skin something. Yuh hear that? Go put on something better. Something wrong with yuh? Mi just inna this. Go put on something better. Go put on something better inna yuh house. Look like dem girl weh a sell something out a road. Look how yuh look. Belly skin. Well, that can't wear go pon road, man. Every time this girl a mek mi see mi seh, all mi a try mi best. Yo, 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 a wah gwaan up yah so? This girl a mek mi see myself. A wah gwaan, dawg? Well, this girl, man, a waan come wear belly skin. Mi seh, we a go a KFC. She put on belly skin. Mi seh she ready. So yuh put yuh hand pon her? I know mi not even waan put mi hand pon her. No, dawg, no, dawg. Yuh shoulda put yuh hand pon it. Memba weh dat talk bout over deh, bredda? A prison work dat, yuh know. Yo. Bredda, yuh can't mek yuhself get so angry, dawg. Tell mi, I tell yuh, yuh know, dawg. Bredda, girl a waan mi put myself inna problem, bredda. Mi talk to her. Stop mek mi get out a control, dude. 'Cause mi have this anger issue, mi have to, yo. No, man, dawg, but hear now, a yuh haffi control di anger. Yuh can't mek di anger control yuh, yuh see it? A tell mi, I tell yuh di truth, 'cause mi know a certain things reach yuh, yuh see it? Waan go back, nothing waan go nowhere right now. Just talk it out, bad man. Just talk it out to yuh girl, bredda. How she fi put on belly skin? Yeah, yuh man a go a road and she a put on belly skin. What kinda style? But with yuh, she fi put it on, bro. Yuh can't mek dat trouble yuh, bredda. Dem nuh sitten deh nuh fi wear go a road. She a mother. She fi know dem nuh sitten deh. But a nuh old woman, yuh know, dawg. Common sense tell, she tell her dat seh don't put on no belly skin and she, or dem nuh deh seh done. A matter of fact. Alright, bro, a your girl, so mi can't really do. She used to wear dem, yes, when mi meet her, but now she have a baby. She haffi a set example. When di likkle baby see she a wear dem nuh sitten deh now, she grow up and come waan wear dem nuh sitten deh too. She fi think, man, yo. Mi think a one good idea fi put yuh hand pon her, seh, bredda, memba mi uncle. Yuh see, and mi know yuh go a jail, bredda. 'Cause if yuh drop soap dem, dog. Bredda, just hear weh mi a seh, nuh, dog. Just yuh know, just keep yuh mouth shut. Yuh know, yuh come up yah, weh yuh hear up yah so, lef yah so. Yuh hear mi seh? It done deh so. Yuh nuh need fi a go bout no prison and nobody nah go no prison. Ah, low dat, low dat. Wah gwaan? Deh yah, man. Just hear di commotion, yuh see it so? Done, weh mi seh? Ah, low dat, low dat. Gwaan, nuh talk, gwaan, gwaan, bredda. Mi nuh inna no mood right now. Dog, every time mi come yah, mi nuh inna no mood right now fi talk, bredda. Gwaan. Alright. Yo, yuh see, next time in front of baby, mi haffi talk to yuh bout dis. It nah go end good fi yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh hear mi seh? Baby, deh right yah so, yuh know. Answer mi, answer mi before mi. Right yah so, answer mi. Mi hear yuh seh. Alright, Jayla. Alright. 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 Daddy love yuh. Daddy soon come back. Yuh know what, mi call a youth and find out. Mek him nuh come in today. Hello? Yo. Wah gwaan? Wah mek yuh nuh come in today? Bwoy, yuh know seh when mi did a forward, mi did stop a mi friend. Mi woulda haffi come check yuh and explain. Alright then, come in, come check mi and mek mi hear wah yuh a talk bout. Alright. Alright, mi deh a mi yard yah. Alright. Yeah, man. Wah gwaan, mi G? Wah gwaan? Yeah. When mi call yuh pon di work and yuh never show up, so wah gwaan fi yuh? Bwoy, yuh know seh when mi did a forward, mi did stop a mi friend house. And, bwoy, mi never did memba nothing, 'cause yuh know seh him put him hand pon him girl and dat did just mash up mi meds. Bwoy, dat's why mi glad how mi stay, yuh know. No bwoy cyaan put dem hand pon my daughter, yuh know. Otherwise a problem. Bwoy, mi know dat, yuh know, mi know dat from mi a likkle youth, 'cause mi hear people a chat seh yuh nuh play. But dat's why mi never forward still. Tomorrow, mi a forward out bright and early. Alright, just don't be late. Alright. Just be pon di work. Yuh see wah mi a seh? Alright. Alright, mi a go up di road deh go grab a food. Yuh see mi? So we link up. Alright. Mi daughter. Mi daughter. Daddy. Hello, good evening. Good evening. Wah gwaan, girl, baby? Yeah, thank you. What does here? Of course, yuh drink coming up. Fever grass. Sit down, Daddy, yuh nuh tired? Fever grass mi bring come. Oh. Yeah, so di baby can get better, yuh know? So dat can go wid di Benadryl? Yeah, all yuh do, yuh boil dis and give it to her inna di morning time and before she go to bed. Same way wid di medicine? Yeah, yuh can get di medicine inna di afternoon and boil dis inna di morning time. Oh, gosh, yeah. As yuh can see, she a vomit up. 'Cause a cold pon her stomach. Stomach. How she a, mi likkle baby? Yeah, like when time she sick, yuh know. Yeah. No, don't touch him, mama. Alright. Yuh go wid it deh. So mi fi just wash it off? Wash it off and boil it. Daddy, dis stink. A wah dis, Daddy? Mi nuh know if she a drink anything so. Yeah, dem seh good things always A true. smell a way, yuh know. Thing weh good fi yuh always a go be, have a smell to it. Yeah, true. So how things going on wid yuh? Bwoy, Daddy, everything a gwaan good, yuh know, but mi just waan work. Yuh know? Mi waan stable, financially stable. Yeah. Mi waan can have, likkle girl, stop tek off every something yuh have a sick. Mi waan can have my own money. Mi nuh waan always haffi a depend pon him, yuh know? Yeah. Yeah, so mi feel like seh mi shoulda get one work. It's either something weh mi can do at home or where mi can go and come back. So, a dat mi waan. Alright, mi know some people, yuh know, mi know, mi have some link, so wah mi a go do? Mi a go talk to few a dem and see wah mi can mek happen fi yuh, cause mi know some people, dem have, like, nursing job and dem ting deh, and wah di other ting deh? Nursing job, Daddy, mi nuh really waan do dat because guess what? Late night and dem something deh, and di baby, mi nuh waan leave di baby too long. Yuh know, Daddy? Yeah, so what about supermarket? Yeah, dat wi work, cause wi go like 9 and come back 5 o'clock. Yeah, Daddy, dat wi work. And what about housekeeping? All dat cleaning and day and come back so mi can come back to her. Alright then, mi a go talk to few a dem link and mek something gwaan fi yuh. Alright, Daddy, thanks. But him a treat yuh good otherwise though? Yeah, Daddy, mi nuh tell a man. Alright then, that's alright. But just, yuh know, mi waan do my own ting. Your own ting. Yeah, mi nuh waan fi always a depend pon him. Or if mi haffi a come to yuh and yuh haffi a gi mi money fi buy medicine or if mi short a Pampers or shit, yuh know. Cause all di while mi like bother, bother, yuh know, Daddy? Yuh know, yuh know dem way deh. Alright, mi daughter, nuh seh another word. Mi a go tek care a dat fi yuh. Alright, Daddy. So, yeah, mi a go now. Yeah, mi a go home and stuff, yuh know, go see wah mi can get done and mek fi yuh call. Alright, Daddy, and just call mi. Alright. Alright. Seh bye-bye, yeah. Alright, bye-bye, mi grandbaby. Alright, be safe. Bye-bye. Alright, Daddy. Alright. Yuh tell Grandpa bye-bye, Jay? Wah gwaan, mi cuz? How yuh look so? Just tired, yuh know? Just tired. What yuh a do? Mi haffi a, di water nuh deh so, so mi haffi a walk go way down di step dem, go ketch water and come back. Mi haffi a wash di baby clothes, mi haffi a wash mi baby father clothes, mi haffi wash my clothes. Up and down di step wid water. No, wi nah seh so weh baby father deh. Him, I don't even know weh him deh right now, yuh know. But him fi pay di water bill, and him use di water bill money and drink. And when mi talk to him bout it, squeeze mi throat and box mi down. Wah yuh seh? Him a lick yuh? Morning, noon and night. Oh, Jesus. Yuh nuh call di police? Girl, when police lock him up, how mi eat, how baby eat, how baby wear Pampers? Yuh cannot live so. When him put him hand pon yuh di first time, yuh shoulda lef him. Girl, mi a tell yuh, mi love him. Mi nah go nowhere. And mi nah call no police pon him, and mi nah tell Daddy, cause yuh know your Uncle Tan, Daddy will kill him. Den siddung and tek beating. Next ting yuh know, him lick yuh, yuh probably nuh come back. So siddung. Bout love. So wah gwaan baby friend? Him alright. How yuh baby? My baby alright. So how your baby? How she look so? She sick? Yeah man, she have cold. But mi ask mi father fi get mi di medicine, and him seh him a go check up on some medicine and bush, so. She alright. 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 But don't tell Daddy, yuh know. Mi know seh yuh and Daddy close, 'cause a yuh mother best bredda, but don't tell Daddy, please. Don't seh nothing to him. Mi go try. Weh yuh mean try? Mi nuh want. Mi cyaan know seh yuh a get beaten and keep it to miself. No. Then alright, tell him not mi, yuh know. So mi fi siddung and watch yuh a get beaten? Yuh nuh watch mi, yuh nuh deh yah. Mi nah. All fi deh, yuh shut yuh ear and shut yuh mouth. Alright, siddung inna yuh beaten. Yeah. Poor likkle baby. So yuh baby see all a dem something yah? Weh yuh mean? She only like she wants to be, mi all a So a seh yuh want yuh daughter grow and see a man a beat her mother? No, but mi always a tell him seh nuh fi do it in front of baby, 'cause Him nuh fi do it none at all. Weh yuh mean by in front? A keep up slackness, yuh know. Just a pray and a hope seh God mek him change. Him probably will change and then just stop beating. Probably a just. Mi nah promise yuh seh mi a keep dis a secret, yuh know. See, I'm blind, hear and deaf. Mind yuh own business. Anything weh yuh see a stays here. And if yuh hear a stay here inna him house. Siddung inna yuh beating then. Come go a my yard, 'cause mi cyaan siddung inna dis. Not even mi a siddung in deh, yuh a siddung in deh. Oh, sure, baby. A come go over, mi see nuh medicine over deh fi yuh, and mi carry come give yuh. Alright. Change yuh ways. Siddung and mek man a beat yuh. Wah gwaan, uncle? Yeah, yeah. Yuh good? Yeah, everything good and stuff, yuh know. Pon di road mi deh yah a go, yuh know. Yuh know seh yuh mi come check though. Yeah? Yeah. So wah a gwaan? Just come look pon everything, alright? Everything alright and stuff, yuh know. Just a tek it one day at a time. A good, man. So, a when last yuh check pon yuh daughter? Di other day mi go check pon her and stuff, yuh know. She good? Yeah, she good, man. Why? A long time mi nuh see her, yuh know. But yuh can go check pon her still. Something happen over deh? No, mi just a ask yuh if yuh check pon her. Yeah, mi check pon her pon di regular, man. Oh, well, yuh can go check pon her still, yuh know. Just give her a link. So, a weh yuh a go? Pon di road mi a go yah now, yuh know. Nah, down di road mi a go, so yuh can drop mi down deh. Alright, come in, yuh know. Alright. Yuh know, mi daughter, mi find a link, yuh know. We can work from home, so yuh nuh haffi go nowhere. So yuh can still babysit di baby and stuff. Eh? Dat sound good, man, Daddy. So, how it go? How it pay go and so? Dem seh yuh get pay online 13,000 weekly. Oh, dat nuh sound bad. Dat good. So dat mean seh mi nuh haffi lef mi baby deh. Mi just deh yah so and mi a work, and mi can use mi phone though. Yeah, yuh phone. Oh, dat sound good, man, Daddy. Thanks. Thanks very much. Mi appreciate it. Why, yuh always a come through fi mi. So di ting, yuh know, father always haffi look out fi his daughter, yuh know. Yeah. So, a one call center job weh mi a go need internet? Yeah, yuh a go need di internet, all And one headset. And di headphone ting weh yuh can talk to yuh folks dem pon line and stuff. So when she seh mi fi expect a call though? She seh by between now and Friday. Oh, yeah, dat sound good then. A NCB account mi have still, yuh know, Daddy, so I hope she can send di money through dat. She can send it through NCB, and if, normally some a di time dem haffi have a credit union account too. Oh, Daddy, wi do dat then, but mi nuh have no money fi buy dat deh headset something deh though. Okay, nuh seh a word. When mi go back inna di town, mi find one fi yuh at a reasonable price. Yuh know yuh a mi only daughter, yuh know mi a go always look out fi yuh. Yeah, Daddy. Yuh know, man. Thanks. Appreciate it. Morning, morning. Wah gwaan, old boy? Yeah, good. Yeah, man, everything deh. Yeah, man. Daddy, yuh know him? Yeah, man, mi know him, man. Him work fi mi down at di mechanic shop. Oh, a mi baby father friend. Okay. A fi mi boy mi come check still, yuh know. Him nuh deh here. So weh him gone? Mi nuh know, he's not here. Ah, mi a help yuh. Give mi a minute deh, mi daughter. Alright. Alright, Daddy. Yo, yo, hold on, hold on. A nuh mi daughter baby father yuh a talk bout? A beat woman? No, bredda. Dem man deh nah do dat. Mek sure, yuh know. A one a mi next dawg dem, yuh see it? A nuh, no, sir. Mek sure, yuh know. Cause yuh know mi roll already, yuh know. Wah yuh a talk to him bout, Daddy? Just go talk to him bout a likkle ting, ask him few question bout a likkle. What? Nothing too much. Oh. Alright, so just when di lady call mi, mi tell yuh. Yuh hear? Cause mi have some something fi go do inna yuh house, so likkle bit mi call yuh or so. Alright then. Yeah. So dis a man yah nuh answer, man. Yo, Thugger! Yo, Thugger! Yo, Thugger! Bredda, yuh knock down door so far. Wah happen? Look how long man a call yuh, dawg. Check yuh phone, bredda. Amount a missed call deh pon yuh phone, dawg. Check yuh phone, dawg. How long a ball ground mi go a look fi yuh, bredda? Wah happen? Bredda, mi find out something today. But mi nuh think yuh know. What? Bredda, yuh know who fi daughter yuh a put yuh hand pon, dawg? Jawbone. And dem man deh nuh normal, bredda. Dem man deh, when dem man deh head plug out, mi a tell yuh, bredda, yuh inna trouble. Mi ask yuh something. Mi tell yuh seh mi fraid a nobody? Eh? Mi tell yuh seh mi waan know who name Jaw dis or whosoever? Bredda, mi just a tell yuh, yuh know, be careful. Know wah yuh a do, dawg. Why yuh even come back to mi wid dis? Dat argument deh. And mi done tell yuh seh anything yuh hear yah so, lef yah so. Who yuh go tell seh mi a put mi hand pon mi baby mother? Mi nuh tell nobody, bredda. A since day mi forward yuh place, bredda, and mi see two a dem pon yuh veranda. So, Jawbone, who's Jawbone? Nuh yuh woman father, bredda, bredda, use yuh head now. Jawbone. But mi nuh know him as dat deh name deh. Mi know him as Carlton, Mr. Carlton. And him name Jawbone too? Yeah, bredda. Jah know. See all wah a gwaan now, mi come lef yuh place, yuh know. So, just be careful, yuh know. That's all mi have to say. Jah know, mi niece, yuh know a yuh mi just seh mi a come check. Wah a gwaan, uncle? Wah a gwaan? Mi seh mi a come check yuh fi ask yuh something. So a wah dat now, uncle? Yuh know seh one youth weh work wid mi tell mi seh him bredrin a beat him woman. Eeh? So wah yuh waan ask mi bout dat now, uncle? Hold on nuh, man, mi tell yuh di full story. Mi go check mi daughter, and di youth weh work fi mi come deh a ask fi him friend. And den mi go ask him a question, seh if a di mi daughter him did a talk about weh him friend a beat. Him a tell mi seh no, another friend yah, a one next friend. But mi nuh believe da bwoy yah. Cause how all upon a sudden him just pop up a mi daughter yard so, a come call a friend yah? Bwoy, uncle, mi never did waan tell yuh, yuh know. But mi go look fi Kira weh day, yuh know. And she a tell mi how her man a beat her fi some simple things. And a tell her seh fi go carry water and she just have di baby. Mi cyaan believe. She tell mi nuh fi tell yuh, but trust mi, mi did a try keep her wishes, but cyaan do it no more. Wah? Mi daughter? A bwoy a put him hand pon? Di bwoy know mi name? A Jawbone mi name, yuh know. Mi niece, mi a lef right now. Mi a go round deh right now, go deal wid da case yah. Jesus Christ. Sorry fi dat deh bwoy deh. Cause Uncle Jawbone nuh play bout fi him daughter. Bwoy, a so we go. Kira! Kira! Wah dem in yah so? Plate. Water nuh deh here. Brush dem up. How much time mi tell yuh seh stop lef di dirty plate dem in deh so? Eh? How much time mi tell yuh dat? No water nuh deh here. How much time mi tell yuh seh fi wash di plate dem? How much time? No water nuh deh here. Mi haffi a jug di water and a mi alone and mi tired. Carry water and wash di plate dem. So why nuh add, why nuh, wah hard inna dat fi do? Wah hard inna dat? A yuh mi a talk to, yuh know. Wah hard inna dat fi do? No water nuh deh here, and a mi one and di baby sick. Mi cyaan lef di baby fi go ketch water. Wash up di plate dem now. Mi nah wash up di plate. Mi haffi get di water first. Yuh go ketch di water. Go get di water now. Mi nah talk to yuh again bout di plate dem, yuh know. Mek sure seh clean plate inna yuh house. Mi tell yuh fi talk to yuh bout di plate dem, mi seh don't mek no dirty plate come in yah so, as soon as back, dat back push dat back. Alright, do it now. Do it now. Do it now. Do it now. Yuh see how long mi a ask yuh dem ting yah? But Daddy, mi know weh yuh stay, Daddy, and mi nuh want yuh go back to dem. Yuh know what? Pack yuh tings dem and ting and come, let's go. And di baby, let's go. Yuh see, anytime yuh a hold a bwoy deh, see, ting yuh mek a, and dem ting yuh mek a gwaan up yah so. And yuh nuh mek mi know. And a Jawbone mi name. Daddy, mi know weh yuh stay, Daddy. Yuh shoulda mek mi know dem ting yah, man. Di bwoy deh seh a bwoy when mi hold him. Not even God can help him. I'm dead. Mi daughter, cyaan believe a dem ting yah yuh a gwaan do up yah so. All dis time mi a ask yuh dem ting yah, and yuh nuh tell mi. But Daddy, mi know weh yuh stay, yuh know. Memba seh a 5 years yuh miss out a wi life because a somebody who did disrespect mi sister, yuh know. Mi nuh want yuh go back inna dem place deh again, Daddy. So mi just know certain ting, Daddy, mi did a go just tek time and drift weh, Daddy, but mi neva want yuh fi find out, cause mi know weh yuh stay. Yuh shoulda mek mi know still, man. No bwoy nuh suppose to put him hand pon yuh. Not even mi put mi hand pon yuh. So mi a seh, mi a mek two link, so stay yah so till mi forward back. Alright? Alright, Daddy. Alright. Hi. Wah mi a do yah? Why? Yuh know yuh a gwaan, no? Yeah, that's why mi come over here. Mi hear seh uncle a run down somebody fi beat him. Mi father come over mi yard, no, mi nuh know, mi nuh know who tell him. But mi father come over mi baby father yard. And him deh deh, but him a threaten, but him a box mi down. Same time Daddy just pop up, mi frighten. Mi nuh know who a tell Daddy wah a gwaan. A nuh yuh tell him. Mi? A nuh my business dat, yuh know. A yuh did fi tell him. Girl, Daddy come and Daddy tell mi seh pack up mi tings, and a so mi and di baby lef and wi tek wi tings, and Daddy tell mi seh mi fi come and seh Daddy, if Daddy find him, Daddy a go mash him up, yuh know. And mi neva want Daddy fi go back to Jawbone, mi want Daddy stay Carlton. But yuh know how yuh father stay, girl. And by the way, this better fi yuh. Abusive relationship. Anyways, mi glad seh yuh come out a dat situation deh. And mi a beg yuh, please nuh put yuhself back inna nothing like dat. Alright, cuz. Yeah. By the way, yuh nah go see mi fi 2 weeks. Weh yuh a go? Yeah, baby father a go a town. And yuh baby too? Yeah. Alright then, so just take care of yourself. Same to yuh. And stay out a dem something deh and don't mek him come see di baby. Wicked, wicked man dat. Alright. Alright. Alright, baby. I hope she get better. Tell Uncle seh mi did stop by. Alright. Yeah. You have reached to the end of this movie. If unu enjoy, unu mek mi know if unu enjoy, because mi need fi know what mi need fi do better, or if mi a do good. Yuh understand? Remember, if unu like di actor and actress dem, unu comment and mek mi know. If dem a do something wrong, unu tell mi. Right? So, as you can see how di story go, I'm a baby father, but mi a di abusive. Yuh understand? Mi a do this, mi a box her inna her face. Yuh know, some people probably don't like di abusive part movie, so for those who don't like this one, I have a next one coming. Name is Soon mek unu know. Right, mi supposed to put out di thumbnail already, so unu supposed to see it. So, remember people, like, share, subscribe, share this one to your family member, everybody, so dem can sit and watch. Yuh understand? Di movie ready fi post some good time, but true we a do some moving stuff, we never get fi post it. So, unu get it now, so unu can sit and watch, and we a go be able to post every single week now. So just a kinda we balance di schedule, yuh know, family and, yuh know, we a do dat. So, mi just enjoy myself. Christmas a come up, so, yuh know, bless up unuself. We soon talk, we soon talk, come go live. Bless up unuself.